Veldu Kjarnafæði. Komið sæl. Það verða nú ekki stórar breytingar á veðrinu hjá okkur næstu daga og frekar mikil svona vætutíð getum við kallað það framundan. En hér ef við lítum á stóra yfirlitskortið okkar og sjáum við lægðina hér við Færeyjar. Hún er á leiðinu austur og verður yfir Finnlandi miðjan dag á morgun. Næsta lægð kemur hérna sunnan við Hvarf og stefnir hérna svona hægt og bítandi til okkar og hennar áhrif að gæta þegar það líður á miðvikudag. En á hitasviðinu þá eru nú ekki mikla breytingar hjá okkur. Við erum inni svona til þess að gera frekar svölu lofti þó ekkert mjög köldu en menn myndir nú kannski vilja hafa nokkrum gráðum hlýrra en það er núna. En svona er þetta bara stundum að veðrakerfin leggjast þannig að það er ekki sól á hverjum degi. En ef við síðan skoðum þá veðrið í kvöld, nótt og í fyrramálið þá sjáum við þennan úrkomubakka sem hefur verið svona mestu leyti fyrir norðan og austan. En það hefur þó verið lágskýjað og komið einhver smá úrkomuvottur hérna á suðvesturhorninu líka. En í nótt þá styttir upp mjög víða, sérstaklega fyrir norðan, en svo fer að bæta í úrkomuna hérna syðst og hádegi á morgun verður þá nokkuð víða rigning hérna sérstaklega allra syðst og suðausturlandi. En hún mun nú færast hérna meira vestur með sunnanverðu landinu þegar líður á daginn. Fyrir norðan er úrkomu lítið, hitið svona á þessu svipaða róli og verið hefur, svona 10, 12 og upp í 15-16 stig, það sem best lætur. Líklega verður á morgun hérna á Vesturlandi og jafnvel á Norðvesturlandi líka, 15-16 gráður þegar þar sem hitið nær hvað hæst. En þróunin síðan frá hádegi á morgun til hádegis á miðvikudag, eða það eins og sjáið þá bætir í úrkomuna hérna á suðvestanverðu og svo fer að ítast hérna skillægðarinnar sem við sáum þá áðan að hún er farin að nudda hérna á miðvikudagsmorgun skilunum hérna upp að landinu og komið rigning nokkuð víða hérna allra syðst og hitinn svona áfram á svipuðu róli nema nú verður líklega einna hlýjast á Norðurlandi, sér í lagi ef að vindur nær að verða suðaustanstæður á Norðurlandi, það er eiginlega svolítið skilyrði fyrir að fá þau hlýjindi. Síðan það sem gerist í framhaldinu er að skilin halda áfram að koma svona úrkomubylgjur, skil eftir skil og þau nuddast hérna yfir landið og þannig það er eiginlega engin landsluti sem sleppur alveg við rigninguna. Þannig að hér erum við komin fram á 5. morgun og svo koma bara næstu skil strax í kjölfar hinna sem eru nýkomin norður af. Og hádegi á 5. þá er úrkoman eitthvað þessu líka. Það er úrkomi samt hérna á sunnan og austanverðu landinu, úrkomi minna fyrir norðan svona yfir hádaginn. En þetta er svona er að sjá að verði þá dagana þar á eftir jafnvel líka. Og ef við lítum hér snöggt yfir á föstudag fyrirgefið, að þá er hérna lítil lægðabóla hérna skammt vestur á landinu og skilin liggja hér yfir landinu þannig að þetta er hætt við að verði eitthvað fram á helgina sem að þetta veðurlag verður við lýði. En ef við förum þá síðan yfir til Skandinavíu, þá erum við með þessa myndalegu lægð hér sem að fer þá frá okkur og er komin hingað miðjan dag á morgun. Og það gefur býsna góða rigningu þá í Finnlandi og inn í Rússland en hins vegar skúraleiðingar hér annars staðar svona í nágrenninu svona restina Skandinavíu og Bretlandseyjar, Danmörk og Þýskaland og inn í Eystrasaltsríkin. En ef við förum síðan aðeins suður á bóginn þá sjáum við nú hvernig hitnar og léttir til þegar við komum suður fyrir Alpana sérstaklega og það er hlýtt og hitinn svona upp í 35, 6, 7 gráður þar sem best lætur og lítið tölur undir 30 gráðum þó að verði nú einhverja svona aðeins undir. Það er þá ekki fyrir að við komum hérna yfir á Íberíuskagann að það verða einhverja skúrir þar upp á hásléttunni og sama er að segja í norður Portúgal, þar geta verið einhverja skúrir en alveg ljómandi veður samt sem áður. Kanarí á morgun, norðaustanátt, skýjað með köflum eða léttskýjað og hitinn þetta 23-27 stig. Þannig það er fínn dagur í vændum. Og svo förum við aftur vestur haf og það eru nokkuð víða skúrir hérna svona frekar sunnalega og einhverja skúraleiðingar hér upp á sléttunum miklu og alveg norður við vötnin miklu við landamæri Kanada og Bandaríkjanna. En síðan er áfram skúraleiðingar og það er lítil lægð hérna alveg nyrst á Labradorsvæðinu. Vesturströndin er nokkuð björt og fín, það er kannski skýjað í Seattle og svo eru eins og áður segja einhverja skúraleiðingar hér í fjallgarðinum hérna allra syðst en að öðru leyti ágætasta veður og til þess að gera frekar hlýtt víða yfir 30 gráður hérna austan Klettafjalla þannig að það er bara besta veður. En ef við lítum síðan aftur yfir á Íslandskortið á morgun þá erum við með úrkomu frekar mikið svona hérna sunnan til en mun minna fyrir norðan þó einhverjar vætu gæti þar svona lengst af.
en við förum betur yfir þetta eftir 10 fréttirnar. Verið þið sæl.